Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Keche chunche pin pen kachesong aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen nini nithom angbong rat atum pen chingchingvai amei pado ponpo. Joel Rongpi pu abangphu abang thang alo ave pin pensi Socheng ASDC asai hem JCB pen pripi dam-et. Duarbagori MAC constituency kepar pon angkang along Daily Market along chojor chelang ahem kimi EM Richard Tokbi arideng pen kangpu pon. Karbipi atum kebik kacheso atum pen kachepachor pen ajok pensi khei longri aphan thedung kan ahok do pusi Cheroktok nimarli atum pen ningje pon. Khlirdap FC Championship Trophy cheplongdun atum aphan karcho amei pado pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong adui ahoi charekom vek nangji lapen ke PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharle pon-et nangji pu pen chenglok Karbi Anglong ason suri kesung keboi semi pajok pon vek nangji pu pen ajok pensi West Karbi Anglong Philangpi along semi choche chunche pin pen kachesong asai deng ponlo. Laso choche chunche pin pen kachesong kedamtang Matijong niphai 17 arni abangke ni 11 an nangchok tanglo. Ni 11 kechok arni semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang semi choche chunche pin pen kachesong alam aputhak kachiki kachingvai ponji aphan semi tokjir alo semi pale-etlo. Laso choche chunche pin pen kachesong bom atum pen semi Matijong niphai 18 arni kachingki chingvai ponji aphan si lamthe pachinidunlo. Laso ateng pen semi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pachinidampo pusi pherangke thengdu semi pachini ponlo. Mane authority pen ke discuss ji aphan mane ready lo, chingvai nangpo lo. Lasi alangtum aphansi mane la hunger strike kedo members atum aphansi mane alangtum convenient isi date pen time nangpidunnon, laso ateng itum council authority aphan proposal abang mane pachinidampo. Nanglitum aphan CEM tong nangtoi lo ma? Authority nangtoi lo, council authority nangtoi lo. Ladak alangtum abang pi alam Chithi nangpilo, chithi abang officially principal secretary pen sign lo, pen chithi nangpalelo. Pen ke non alanglitum aphan alam palelo, alangtum nangpulo, mantu ma alangtum convenient date and time pu abang pulote pen amatsi chingvai nangpo lo, lasi nelitum ako non council authority aphan labang pachinidamthupo. Choche chunche pin pen kachesong ni 11 kechok arni semi man kedo Karbi riso semi chetongdun pensi kesung keboi kavedetji lapen ke prapjin pen labangso aputhak semi kachingki longji aphan semi horbong arang pu ponlo. Choche chunche pin pen kachesong ni 11 kechok-etlo. Lasi choche chunche pin pen kachesong atum semi non abangke okreng non ta dotanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok man pen kedo atum semi prapjin pen labangso choche chunche pin pen kachesong bom atum aphan semi prapjin pen kachingki chingvai ponji aphan si man kedo Karbi Recho pen semi pachini pon. Pin pen laso khei apharman lo, longri longpat longle phelang apharman si alangtum dak bangkep bangkri si dak alangtum pini an ni 11 kepleng. Lasi nelitum sitame ningduklo, alangtum choche chunche pin pen pini an ke alangtum hawa aphan sitame aini aini lo, lasi council pen sitame pini vanglo alangtum nangtoilo pusi pu CEM ta, lasi kachingvai aphan nang alangtum bangchak pilo, ba nangtephan alangtum asichi sa akidu nangthonglo pusi pu. Lake me-o alam lo alangtum aphanta. Athema chingvai dak pangpre pulote alangtum aduk duk piji, piji yang la thupo. Lasi un an abangke non council pen sitame kachingvai pen laso aputhak kapepleng aphan abangke, neli sitame, Recho sitame pudang lo alangtum aphan. Lapen ako council atum sitame, ateam atum aphan chiningrilo, labangke un an pen alangtum prapjin pen kachingvai ponji, ba alangtum kemang kapeplengji aphan ke neli pini amei pen sitame alangtum aphan pachini pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingki kachingvaiji aphan semi tokjir alo semi nangpale-etlo. Lapen ke Matijong niphai 18 arnisi amatsi kachingki chingvaiji aphan semi pachinidunlo. Bonta Matijong niphai 18 arni abangke purthimi akemang pu mei kedokok ajok pensi Matijong niphai 18 arni abangke kachingki chingvai aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum masap dokok ta thek pusi pachinilo. Lasi non arnisi nini angbong kachingki chingvai pado ponpo. Laso kachingki chingvai along semi Karbi Recho, Habe Pinpo, Rong Asar pen chenglok Karbi arat atum anta labangso kachingki chingvai amei along chetongdunpet pen jongsi chedon charlo putangte laso arni amatsi labangso choche chunche pin pen kachesong sitame ington pon koksi kecho sitame pangcheng pon thip pu. Bonsitame labangso kachingvai pon along sitame Karbi arat atum jongsi chedondundedetlo putangte mate ning ingsamsedetlo putangte labangso kachesong abangke choche chunche pin labangso kachesong abangke ington ponpe. Laso arni amatsi choche chunche pin pen ongdung Karbi arat atum ta puthot kachesong asai sitame deng pon thuphit po pusi rat asai klembang Phulitsong Rongphar pen pachini pon. Asuri armung rat ahongjai ke nangchetong thekthe ba nangchingki thekthe pu alam le he. Asuri angbong, armung along angbong vang pen bang nangchingki abangke la law and order atum ta isi a-protocol dokok pusi menmen ke heno pu alam pusi to choklo labang itum man pilo he. Lasi dak bang itum rong asar pen recho pen rong rat havar 26 isi asong jat atum pen chepangtheksi kachingki than dunpo, rat ameipi dopo, ladak rat ameipi along abangsi nelitum abangke lamthe abang chepaklangpo. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen non tokjir alo nangpalelo. Lapen kachingki kachethan abangke chesiklo, lapen non abangke kachingki kachethan arni abang non abangke nelitum abang sikdang pon-iklo. Lasi kachingki than abangke non council non puthot lam klar abang nangpipo, laso aphi abangsi akun nelitum rat ahongjai abang pangdak thupo. Lalo pune halaso arni abangke atok ano Karbi pu atum an ke halaso arni Karbi atum kachingri si chepaklangji. Karbi si kachepathe, Karbi kachepaklangji lapen Karbi atum isivet eklaivet pu halabangso Karbi atomon si laso arni abang chepaklangji. Apotsi laso abang birta longlo pune Karbi Anglong atok ano rat kedo-an a-Karbi atum tame labangke abirta kelonglo pulote nangli pirthe son suri asai nonoi. Nang jat party le klemoi, jat asong le klemoi, jat adhorom le klemoi, alanglitum ahin pen abangke dak rat do-an abangke dak aklam along abang rat ameipi along chetupo, ladak jongsi rat chekroilo pune chekroilo, jongsi rat chekroikre pune halaso arni pen abangsi ako kachesong abang chengthupit, jongsi rat chekroilo pulotangte laso arni pensi itum dak kecho kejun ma rat pensi chopon rapet pu nelitum lalo. Arni abangke arnisi nini aphi pu abangsi itum kehoklo, arnisi nini dak laso angbong abang Prime Minister kevang program ta do. Lapen recho atum ta isi amei thai dokok pusi jongsi chingkive ke rat chetokve pu nelitum abang ta ning kebi abang bio, ning asapso ning kethe lapen ning kangsam abang do-ikot the, non abangke recho ta pini nangsunlo. Recho pen ta nelitum lamthe ethe thini abang chepachoi long pen horbong arnam ta pura petlo, arnam ahirjume arnam ahai ta rong arak pen nangsunlo. Lasi jasemet Karbi si karjap, Karbi si kethurlo apot, hala Karbi kethur karjap theklong pen nelitum jasemet pen asose ning theponlo lapen ning samponlo. Kedamtang Matijong niphai 16 arni, arni kangsam apor inut Joel Rongpi pu abangphu abang thang kachingki chethan avepin pensi Socheng ASDC asai hem JCB pen ponsi patong pi-et phri pi-et si longle thok pi-etlo. Lapu-anchot kalilangsi ASDC alama lapen banners anta phri pilapsi pangjar pilapsi panhok pi-etlo. Labang bangso birta longsi Socheng ASDC atum pen chenglok Central Committee atum chelangsi ghonta 24 angbong Joel Rongpi aphan nep ingnangsi sodak kangsai pivek nangji pusi Hamren Pinpur dam melo kedamtang 1986 aningkan ahut ASDC aparty atum pen nangchesongsi Karbi Anglong aphan semi 30 department anke palong piponlo. Lapen ke ASDC asong japu atum aphan semi Karbi Anglong along asai keklem tekang penang anke aphurkimo semi dolo. Tangte ASDC asai hem kopi apotsi kephri pi-etlo pusi ASDC asong japu atum pen karju pidopon. Labangso lamhoi kepipon along semi West Karbi Anglong ASDC Central Committee amaiphu Mensing Terang, dun amaiphu Khorsing Bey, konchunbang Rajen Timung, Socheng ASDC amaiphu Hetsing Phangcho, konchunbang Joysing Teron atum pen chenglok ASDC along klembangphu abangpi atum ta chetongdun. Hamren pen Rekom Bey, Karbi Longri Abirta. Alamthe dokoklo. Lasi 1986 pen pini an ladak Hamren achithi arlo, West Karbi Anglong District arlo dak Socheng Constituency Office pini komane abangphu pu la Rongpi asangho pusi Diphu Diphu an vang alangli dak lason adadagiri nangklemlo. Alangli atumi Poklen lapen ke dak Asamala along kedo agari isi hini vansi alangli dak office nangpetong pirai rai detlo. Lasi labangso aphan nelitum ke ASDC aparty pen nelitum aphan alangphan pinremlo. Athe alangli labangso keklem nangji, keklem nangji alang kamda dak alangli local monit aputa kali. Alang kopi ajoine lo alang kamatha. Longle alam puta, longle alam puta alangli, longle ta alangli men ta ave dak. Alang ta alam ta ave. Lasi non abangke nelitum ithi puji alangphan puji abangke immediate alangphan arrest nangji, alangphan nep nangji, ingnang nangji, la nelitum arat along paklang nangji, lahelo. Lasi labangso keklem ke nelitum la party pen ta nelitum chekroi ang, chekroikre, lapen nelitum alangphan ke pinrem pemelo. Athe non hejong ladak banner ta isi do, laso puja thengno banner ta isi do. Lake non hejong tarik 23 vangji la Forum for Autonomous State, laso kachingvai a-forum a-banner ta alangtum phangholap, nelitum flag anta phangholap, nelitum flag anta phangholap, gari pen chevan si lahai anta phangholaplo, si lason akam dan nangklem abangphu aphan ke nelitum laso amonit aphan ke nepvek nangji pusi nelitum dak Socheng arat pen ta nelitum kepulo, lapen ke dak president secretary kadokave ta dak do-etlo. Lasi alangphan ke immediate prapji nangji. Jongsi alangphan nepne pulo tangte nelitum dak public along jongsi komane pen muchipholok pulo tangte lake dak adai ta che-en nangkokpo dak program atum si. Lasi laso alamthe aputhak abangke alang methang nelitum ke along alang dak klemdet apot ke nelitum compromise ave. Nelitum ke. Biha bepar anat seme Karbi atum ta paphrangdun nangji pu pen ajok pensi EM Richard Tokbi pen bor-i ponsi lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Langthang ahithi along seme chojor cholang ahem NAC scheme pen lakh 13 an panongpi ponsi kekim kerang pon patang ponsi kedamtang Matijong niphai 17 arni EM Richard Tokbi arideng pen ingpu pon. Laso chojor cholang ahem kangpu pon along seme Mohendro Lekthe, Mongol Sing Rongpi, James Terang lapen ke kaprek prek manpeng atum ta chetongdun. Laso chojor cholang ahem along pen seme Karbi arat atum pen seme ason ason han chojor pensi kachingthur asai seme long ponpo pusi EM Richard Tokbi pen pachini pon. Daihuri pen Harthang Singnar, Karbi Longri Abirta. Pini dak nangkehumri abang ke dak Langthang along market shed NAC pen nangkipi do, 13 lakhs amount do. Laso ahem itum aphan nangkipi through dak VDC Duarbagori pen, Nilip block under. Lasi akiru pilo dak rat atum aphan ke, teje, laso market shed ke-use pame thekji. Kechojor, han kechojor atum aphan, atum aphan. Teje, isi kerengji avarsai, itum thek, Langkhang arong rat atum aphan. Non abang ke dak ahan pen sami kaprek kaprek ahan chojor pon long ponpo. Lasi nangtum along pini VDC chairman do, lapen VDC member lo dak arat atum aphan Protima Rongpharpi, alanglitum laso initiative aphan si kam abang ke pachun. Karbipi atum kebi kacheseu atum mate Karbi pen kaprek akhei pen kepachor abang kangton abang kenangsotlo. Athe Karbipi atum kaprek akhei pen pachorlo putangte inut Karbipi le kedun chot kali, lapen inut Karbipi le kekon chot kali. Inut Karbipi along pen seme longle phelang kekon dun ta penang an kedolo. Athe inut Karbipi aphan seme asarpi asarbura atum seme aso lapen osa aphan kachinghon ajoine pen longle phelang chepek ponpo. Lapen labangso kebi kache aso seme labangso achor mate apiso amen pen mate Karbipi amen pen seme ongdung Karbi atum alongle phelang seme chonam dunpo laso aphi ke. Lahai alongle phelang an seme labangso kebi kache aso si nangcheraidetpo. Non apor ahut kebi kache aso atum Karbi pen longle nangcherai-et ajok pensi Karbi atum akhei seme penang an kesung pen chetong pon nanglo. Lasi Karbipi atum seme Karbi hian pen kachepachor abang si akemelo. Athe kaprek akhei pen chepachorlo putangte longri longpat longle phelang sitame khei arideng pen damjuipo. Non ove kimi atum penang an atum ke kaprek kaprek akhei pen chepangri chepangdon lapen chepachor atum ta dobom tanglo. Lasi labangso aputhak abangke khei longri aphan masapso kesung pen chetong pon nangkok titilo. Lasi Karbipi atum sitame matha parsigra khei hejan dukbok puvoiphit sitame Karbi hian angbong chepachor abang si kenangsotlo. Lapen ke un an pen ke bang akhei pen ke chepachor abang kangton pon abang kenangsotlo pusi Cherok Tokni Marli atum pen pachini pon. Non pirthe alam kachethan ta non chini thailo, anke ining honduk do meme. Lasi itum so-arlo ahin atum ta e bang akhei aphan e keduk kethak bai ning chidok ning chingsam keduk pu abangke itum ke chokche thepiklo, oi sang marli. Amatsi e kacharli asong pusitame itum mane Karbipi pulote bang akhei aphan ke kedo dede si kenangpo. Don je dopo pulo do dunjuipo. Ning chidok ning chingsam pen dunjuipo. Pusitame mo laso aphuthak abang aphi abang kopilo kevangpo. Lake mo isomar dolo pulote, e pulo ilita iso chinghonduk, iso chinghonduk. Mo ke Ipi an abang ithengpo, ichokpo pulote, anke ipi along, ipo along, ichikli iningpi alongsi chevangpo. Po anke nangchevang anke chidoi ke ichikli iningpi ba anke dak Karbi Anglong si chevandet lepo, nahok akhei along apirthe le itum dun sitame mo osomar dolo pute kachinghon angthek ke ladak helo. Anke bang akhei aphan dokok ta iso tang bin ke bang aso ta iso lo, kachinghon dukpo, anke chevanpo dak. Anke laso atum la isomar thelo pute pilo, anke dak nangkedodunji ke Karbi Anglong lo. Anke kosonlo, itum ke Karbi Anglong along ke ilongle iphelang ke avebom le avebom, avebom le avebomlo, sangmarli amatsi nangtum bang akhei aphan ke kedo ingtonnon. Iduk sita, boi sita, i Karbi hijan nangji, i thekthedet reredet ta itum Karbi hijan si chido nangji, chevan nangji, aron aror ta lahelo. I mo bang akhei along do pulote, i pangri tame pangdon tame, mo ke bang akhei pen kosonlo aniyom nim kaprek dak pulote itum kachelang, kosonsi alon kedopo. Lasi Karbi hijan si itum chido nangji, chevan nangji. Anke non ason ke non pi apotsi pini arni ladak itum ehem eri chi-ukok chi-ukok pen itum kachevang kachedam inang ke, chijinso pi inang ke, khei longri apharman i chiraikom thekthe pu alam ajoine si non ke chetong nangkoklo. Neta nehem akam do-o tame dak chesong aklam along te neta nangchetong nangkok abang ke, non dak chesong aklam along abang ke pirthe alam chethan chini-etlo, chinilaplo. Lasi non neta asap suvet ingthevet tame ining kipung ajoine ba ining ke-oidam ajoine pensi ne la ingthevet ne kai pen te ne lam ningjeji pinlang, pini arni media angno along ne lam ningjedun nangkoklo. Jo, amat alam abang ke nangtum so-arlo, itum so-arlo ahin atum ta bang akhei aphan ke kedo ingtonnon, bang akhei aphan ke kachingki chethan ingtonnon, lapen i Karbi hijan le chingki chethan nang, itum ke Karbi aron lahelo jutang lahelo, kechido nangji kachevan nangji. Non son son ni kepulo, pilo pini arni chesong nangkok alam abang ke. Itum so-arlo atum ta kechokche ke bisikoi ke do asapso. Koson along kavedetpo. Dunpo, anke isomar dopo, ipinan chechok chethenglo pulote kachevan ke ichikli ningpi along ipi ipo kingri chevanpo, anke ope, opo, o-ik oneng, bang nangketheng nangkechok, amat neke laso aparok along ke dundelo. Anke neke daksi hem chikimpo longle sap, o Karbi Anglong alongle, ba ili Karbi alongle si anke bang akhei nangchanbom, nangchanbom, nangchanbompo, pu pulo ili ke. Api churumi bang thilotpo, thilotpo anke dak nangdoi ke Bihari alongle dun ta, Bihari aso lo dak Karbi Anglong nangdoi ke. Lasi, lason abang ke ingtonnoi sangmarli. Nahok ik West arloso atum sita sap, atum sitame, lake bang akhei aphan kedo ke ington nangpo, choklo, anta melo mane ili neke lam ningje ta thek-o-e, kai pen ta media angno kalilo, nahok ta ningjedunde pinang, nening kekang, nening kipung, dak kachesong aklam nanglerok amatsi, angton tutel alam ta chinilap amat lasi le ingthevet ta neke kaningje pusi kaningje chot, kai pen ta ningje lang amat neli lam. Deopani MAC constituency keparlopon Jeng Rongpi arong Klirdap FC atum pen football tournament patedun pensi Champion Trophy 2025 along longpho adim along pen angdung kiti an chepaledun pensi longphli adim along ke angdung kiti semi chepahai ponlo. Laso along Biloni Sarupathar District Golaghat, Sivagiri Sarupathar District Golaghat, Santipur Karbi Anglong Higher Secondary School pathu aklam along longphli adim along pensi angdung kiti semi chepahai ponlo. Jaimek along Jeng Rongpi arong arat lapen ke Klirdap FC atum cherap chetudun pensi coach Joysong Terang, coach Hirma Bongrung, team manager Bidasing Bongrung, team manager Manik Ronghang, leader kedo-an financial Prajit Bora lapen ke Klirdap FC founder secretary Babu Singnar, founder president Baburam Kro atum aphan semi man kedo Karbi poho pen arjupon. Non kethurmi riso ejang atum raki hormu pen kachi-o mate sport isi okpran aphan mesen pu matha ponsi aning keparong pon kenangsot anpar semi alanglitum aphan mesen pen pathu aklam avelang lapen ke sorkar pen kerap kelongdun kejumhek aputhak semi pachinidun. Lasi kevang selang arni abangke jersey, boot lapen ke mesen pathu aklam akenangsot lang puta alanglitum pen pachini ponthu. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Chetheklonglo. Pini non sitame non hedong kedam ladak Sivagiri along sitame kedamtang ke netum Sibsagar district pen dak Karbi Anglong angbong si netum pathu ponlo, labang ke kehai pon abang ke 1-0 pen si netum hai ponlo. Patumi abang. Lahelo, Lasi lason athaksi nelitum along kepathu pon along ke nelitum Jorhat, Mariani, Titambor, Bormona, lason tumi nelitum dak Golaghat district along Sarupathar lapen Biloni, lasonsi nelitum pathu ponbom. Lasi la mo pen John Terang ahut ta nangkelo. Pining angbong October pen December an nelitum abang la batai pho kepathu pen abangke la dongphli abangke nelitum hai pon. Lason thakthaksi apor do pulo tangte neli pachini ponji hala nelitum a-trophies tumi dolo. Hala aphrangsi abangke first lo, Biloni lo, adunthu abangke, hala abangke second abangke dak Siwaguri lo, third abangke Santipur, Baskap lo, lason thakthaksi nelitum abang ladak pini kadokave ning arong kipirap pedi pusi nelitum sap sovet apor kami nangtum aphan kethek. Lapen nangtum aphan apor kadori along kami apor nangchetong pon nangtum pherangke bitung atum anta neli ahin pen kami choro lo lapen kardom pulo, kardom. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chulonang, kardom.